Atao. Arthur, petra eo sekred Bat Club Rostren, mar plij? Ur banne gravul, ar plijadur, familh, war an traoù. Brudet eo Kreiz Breizh evit sevenadur ur vro a vije bev muioc'h evit balehel. Brudet eo ivez evit bezañ un takad didud ha n'eus savet unan eus brasañ festivalioù ar vro memes tra. Met trewal, dirortoz a c'hoarvez war tachennoù all. Amañ Bro-Fisel a zo unan deus skipailhoù kreñvañ badminton a zo en Bro-Frañs. Hirie just a-walc'h vo gwelet krogadoù an top 12 penaos an diaoul eo posupl an dra-se. N'eus ket da glask pemp troad da maout, domp da wel. Petra eo istor ar c'hlub e berr komzoù? Ar c'hlub zo krog diwar ur familh benn ar fin hag un toullad tud, un toullad familhoù, kamaraded deus ar skolaj. Hag n'on lakaet an dud da c'hoari ha tamm-ha-tamm ba plijadur-tre an dud. Hag ba tud o klask ober tournamanchoù hag kenskrivadegoù ha mont war-raok e-giz-se. A-benn ar fin ar c'hlub zo savet diwar nebeut a dra quoi. N'eus ket kalz a arc'hant keñver peseurt barzh kêrioù brasoc'h. E Breizh ez eus, mais benn ar fin amañ bremañ ba Rostren zo ar c'hlub a zo gant ar renk uhelañ ba Breizh ha memes un tamm en tu-hont da Vreizh peogwir zo ar kampionez deus ar vro zo amañ ba Rostren quoi. Diwar Choufei, hein, Choufei ki a zo an hini a zo e, e penn ar skipailh benn ar fin hag en dro dezhi zo bet savet ur skipailh a-feson gant tud o tont deus lec'h all. N'eus ket trawalc'h a c'hoarierien amañ 'ba Rostren, met memes tra zo ur vuhez 'bar c'hlub ha se a zo a-bouez evit lakaat ar skipailhoù da, da vevañ benn ar fin. J'ai le diable sur le dos, ma raquette brûle. J'ai le diable sur le dos, ma raquette brûle. Oula, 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 c'est chaud. Oula, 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 c'est chaud. Rostren, attends, Rostren, attends. An top 12 zo lakaomp an hanter deus an dud a zo a-vicher da vat. Da lâret eo tud neus ul live etrevroadel hag a zeu da c'hoari amañ, me a vez o vevañ lec'h all alies, ha memes o pleustriñ lec'h all. C'hoarierien deus peseurt bro a zo neuze? Bep seurt broioù zo, hein, amañ 'ba ar c'hlub zo tud deus, ba evel peus lâret, deus an Ukraine, deus China, deus Indez, deus an Hollande zo ivez. Bez zo un deus Bro-Itali hag tud deus ar Frañs a zo tont deus a bep seurt pemp korn ar vro benn ar fin hag a zeu amañ. Mercenerien, gwech an amzer. Ba moaien zo da wel an traoù giz-se war-lerc'h, se depend deus buhez ar c'hlub en fin. Pezh a gont eo an darempredoù zo tre an dud, kar 'vel-just zo moaien da goprañ tud o tont deus bell ha gant ul live uhel-tre, Met ba Rostren n'eus ket an arc'hant da goprañ tud a vefe a live etrevroadel hag a zeuche da lakaat ar c'hlub da c'honit. Setu benn ar fin pezh a gont eo an darempredoù tre an dud hag un darempred a fiañs zo etre an dud a zeu evit lakaat ar c'hlub da c'honit. Me a zo kap da chom bloaz, daou vloaz, tri bloaz war hir dermen war-lerc'h. Spered ar c'hlub an erger ha emañ sekred Bat Club Rostren? Ba ma n'eus ket eus un aergelc'h, n'eus ket eus ur c'hlub barzh ur gêr ken vihan, anat eo quoi. N'omp ket ur gêr giz Brest pe Raon lec'h vije arc'hant evit paeañ ur skipailh ha frammañ an traoù muioc'h. Setu ba Rostren anat eo diwar an aergelc'h e-bad an traoù. Ya. Ar wech kentañ dont da welet ur rogad a live ken uhel, marc'had. Petra 'peus soñjet tout ça? Bah, ya, jure, me 'meus duelot ha tumeret per e krogadeb en Oriant pe e-tal en Oriant que me c'hlub, mais je live izel quoi, faire lâret loisir, c'est-à-dire dudi quoi. Hag amañ ur vertuotañ oe dingue de zonet de velet krogad un tournamant kenuel ul live a-benn ar fin. Enfin, besoin diforc'h zo bras spontus quoi. Dreist-holl ur façon ve adtapet ur smatcheu. Dra sens Da'm soñj ur jestr ma vez deuet ur muiañ an diforc'h get live, ba, live dudi rank me quoi. Pouton on bat de welet penaos choufeil, jurmulat mo aneuiñ bar, bar c'hoari olimpek ar skinwel a far suze i deuet iwirione quoi vraiment. Me gav eo ur chañs bras gellet deuet ken tost ur match ha n'eus nemet deux match ar un dro. Tu zo deuet tost rac'h ur match zo bat e-pad un dever quoi. Vet churcuitat quasiment nitra, tu zo monot d'un tu pe d'un tu aral avec deuet gedur sel disanval penaos ve wariot hag da'm soñj em eus gellet deuet nebeut-tre Hélène klask adober marse damage. Hag an ambiance, na penaos peus kat an ambiance, war an bat club Rostren? Sympa, bah oui, ur tud i wari son horaire ur match, c'est quoi. Don eur hag an Orient, ha memes en Orient, en tournament on de velat, oui, kal 38 eur entre quoi. Merchet ve ve ue live quoi, bezou un dut eus a de velat ur hortos ur show quoi, en ur fil quoi. Yeah. Ma Colette an emgav penaos gant Rostren, chiwaz an ekezur a skipailh de cham en top 12. Da feuze e chom un aventure brav a diskwel peus mod e ral bretonat kreiz Breiz tenañ o spion.